Tinan nambegipa salamko ia tamo on·chengna kusi ong·bea. Aro unigimin an·chingni tom·dakanio Isolni an·ching baksa donge dakchakani aro patiani ong·china. An·ching ia sal somoirango Isolni kattarangonikoba an·ching skie ra·na aro unigimin Isolni kattarangoniko skie ra·e ia an·ching Good Friday-ko an·ching manina aro unigimin an·chingni gisik ka·tongo nambatgipako Gitelna an·ching on·kangtaipilna. Ia Passion Week Bible Study-o anga mongsongbate sakgittam individuals bang·preta gipinrang, indiba jerangkon anga share ka·atna nangnikengachim, iarangko anga sakgittamko salgittamni gisepo anga na·simang baksa share ka·atna namnikenga. Unigimin an·chingni ia Passion Week Bible Study-ko a·bachengna skang, mingsa git an·ching bilongen ring·jajok, rutbeaha, indiba ia gitko an·ching ring·gen. Gitni number ia page 10 aro number 12, ia an·chingni Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday-na tarigimin gito, an·ching iano page 10 number 12, Jisu saksan chisol de·e. Nikode an·ching apsan chadengnama? Jisu saksan chisol de·e, Regen ma·salgichim, anga sakjap gari uko ja·rikengja manchi. Ong·ja chisol donga angna, de·e ja·man re·na, pakritango chisol gate nangpagenja rikna. Rongtalgipa chisol anga pakritango gatgen, jena kingking Sion anga ja Gitel ong·bagen. Unon anga Regen nokchi mukuttangko stikna. Maina uno donsoenga ge·sa mukut angna. Angni chisol chakatpilon rasong mukut pilgen. Salgini re·baon angko rimangchina. Datkapgimin Jisu Janeran waseo katchai sona mukutone mitelgen Isolko. Hai pilakan asongpabo. An·ching kan·dike Isolo bi·chengna hai. Chingna ka·sabegipa salgini Apa, ia attam dipet chinga Budbar attamona kingking nang·ni kattarangoniko chinga skie ra·anirangko dakgen. Nang·ni duk chakani, nang·ni saknaani, aro nang·ni an·tangni janggiko chingna chisol lorugale pilak dakanirangko chinga gisik ra·atgen. Iarango nang·ni Gisik Rongtalgipani ching baksa dongchina ine chinga nang·o mol·molenga. Maikai sakanti nang·ni nokol dedrangrangan iani ning·tuaniko uie ma·sie, Gitel Jisu Kristo chingnan iako daka ine an·tangtangni janggi tanganiko nang·na on·kangskana gita man·gen. Aro nang·ni jokataniko ra·chakna man·gen. Nang·ni patiani ong·china, ia attamni bako chinga nang·o mol·molenga. Unigimin, ia somoioba nang·ni Gisik Rongtalgipani chingko re·dilaniko am·a, nang·ni dakchak patianirang chinga sakantini kosako dongchina ine, nang·ko mitelani ka·tongrang baksa ia Bible study-ko chinga a·bachengna skang tanggipa Gitel Jisuni bimungo mol·mole bi·aha. Amen. Agangimin gita, an·ching ia Bible study-ko dakengon, ian pako anga an·ching sakgittam individual manderang, ia Jisuni chisolo ong·ani somoio, Jisuni chisolko ripeani somoio, Jisuko gronge, aro Jisuni siani ja·mano Jisuko gronge, maidake uamangni janggi tanganio change ong·aniko ra·baachim. Da·alo an·ching iarangko aditako niatna siengamo. Unigimin na·simang Sastro ra·baode, na·simang nina man·gen. Markni sea nama kattaoniko anga poraiatna namnikenga. Markni sea nama katta odhai 15-oniko anga poraiatna namnikenga. Odhai 15, pod 21-oni anga 25-ona matchote poraiatna. Markni sea nama katta, odhai 15, pod 21-oni 25-ona. Aro a·baoni ong·kate, ua ramako re·baengachim. Aro Kairinoni mande saksako chong·motan Aleksander aro Rupusni pagipa Simonko chisolko ripechina uamang rim·aha. Aro uamang uko Golgota biapona rimangaha, jeko pe·e aganode sko bi·krok minga biap ong·a. Aro uamang una bol brina drakha bitchiko on·aha. Indiba ua uko ra·jaha, aro uko chisolo datkapaha, aro sawa maikai man·gen, uko uina ine chiti kal·aha, aro kal·e uni ba·rarangko suale ra·aha. 3 konta ong·aha, unon uamang uko chisolo datkapaha. Ia nambegipa Isolni kattarang, an·ching sakantinan gisik ra·ataniko on·china, angni sikani aro bi·ani ong·a. An·ching ia incident-rangko an·ching uiatenga, chanchiatenbana, an·chingni gisik ka·tongrango an·ching visualize ka·atna, niatna, chanchiatna, jerakode an·ching iako name dake an·ching uina man·gen. Simon of Cyrene. Ia Cyrene-oni mande saksa, Simon minggipa. Ia mandeora depante sakgni gnang, Alexander aro Rufus. Aro haida Simonni jikgipaba re·baengnaba donga. Maina uamang ia Jerusalemona watchangani alaniona bakko ra·na re·bagipa manderang ong·achim. Da·o an·ching ia Simonni gimin, ia mandeni gimin an·ching niode, biap damgittamon, Mati, Mark, Luk, ia biap damgittamon, ia Simonko maidake ia Roman sipairangara Gitel Jisu Kristoni chisolko ripechina drataniko dakahachim, an·ching iako namen gisik ra·atgen. Ia chisolko ripechina drataha. Aro anigen ia Simonara mai dakana, all of a sudden rangsanan banoniba ong·katbaaha gita ong·a. Aro anigen bakan ua ia Sastro bini gimin janapaha. Indiba bang·eba ro·eba janapjaha. Bakan bini bimingara bon·angaiaha. Janaptaianide dongjajok. An·ching ia ge·gittam gospel-onikon an·ching nion, ia mandeni gimin an·ching dake nikgen. Aro anigen an·ching iako chanchiatode, an·chingna ia mandeni janggi tanganichi, uni chu·sokatanichi, an·chingna Isol maidakgipa ong·achim, Isolni ning·tubegipa ka·saaniko, aro anigen mandeni jokatgipa Jisu Kristona ka·sapilaniko ia Simonni janggi tangaoniko an·ching skie ra·na, an·chingna nambegipa lesson ong·a ine an·ching gisik ra·gen mo. Unigimin ia mande Gitel Jisu Kristona aiao manpilgipa kamko ua ka·aha. Biko bilsi gittam jadokna ja·rikgipa bini sninggiparangba darangba ia kamko ka·jajok. An·ching gisik ra·a, sninggiparang gimikan jensalo Jisuko rim·aha, gimikan Jisuko watgale kataha. Pitor bia aganachim, indiba Pitorba Jisuko watgale kataha. Da·o ia Sairinni Simon, ia mandeara mai dakahana, ia Jisu Kristoni saknaaniko aro uni a·gilsako ministry dakanio one of the darkest hour, namen andalbatsranggipa somoio Gitel Jisu Kristona ia mandeara dakchakaniko ra·bagipa mande ong·achim. Darangni dakjahaoba, darangba niatjahaoba, darangba sing·e nijahaoba, darangba aiao da·nang ine ka·sachakani mamingba dongjahaoba, ia Sairinni Simon Gitel Jisu Kristoni saknaanirangoniko biko dakchakna ua namen an·tangko on·kanggipa mande ong·aha. Da·alo an·ching minggittamrangko an·ching niatna sienga ne. Unigimin minggittamrangko an·ching niatna sienga. Unigimin Lukni sea Nama Katta odhai 22 pod 33-o andake agana. Unon ua chong·motan Pitorko aganenga, inaha. Unon ua inaha, Pitor inahana, O Gitel, nang baksa patokona aro siaonaba re·na anga taria. Pitor jensalo Jisu uamangna uko rim·gen, Jerusalemona re·angahaode, aro uko bichal ka·gen, uko dokgen, satgen, aro anigen uni sninggiparangba uko watgalgnok, gimikan watgalgnok, iarangko agane gisik ra·ataniko dakon Pitor una aganengachim. O Gitel, nang baksa patokona aro siaonaba re·na anga ready ong·a ine agana. Indiba, jensalo ia obosta ong·chongmota Jisuko rim·ani ong·aha. Aro Jisuko rim·e uko so·otani ong·aha. Pitorba gipin sninggiparang gitan Gitel Jisuko watgalaniko an·ching gisik ra·atgen. Mark odhai 14-ni pod 50-o an·chingna namen rongtale iano agana. Gimikkode Sastroniko poraiataijawaha. Indiba na·simang poraina sikode, serangenbana noktangtango poraiode, man·bilongen nambatbegen mo. Unigimin da·alo an·ching minggittamrangko an·ching niatna sienga. Skanggipaora, ia niataniora, skanggipaora, Jisuara sianiona galonaniko man·aha. Ua bichal ka·enbana sianiona galonaniko Gitel Jisu Kristora man·aha. Aro Jisuko bichal ka·aha. Aro an·ching gisik ra·gen, Pilat jinmao sing·aha. Ia mandeko anga mai dakbo? What will I do with Jesus? Jisuko anga mai dakgen? Manderango sing·aha. Aro jinmarangara maiko aganahana, uko datkapbo, chisolo datkapbo, chisolo datkapbo. Ine iman, Jisuara sianiona galonaniko man·aniko an·ching gisik ra·gen. Ine iman, ia Sastroni bakrango jensalo an·ching ia Mark odhai 15, pod 15-oni 26-ona an·ching niode, ia Sastroni bakrango mai dake Gitel Jisu Kristoko ia Roman sipairang kal·ake roahachim. Mai dake sasti on·e roahachim. Mai dakgipa neng·nikanirangko on·ahachim. Iako an·ching namen gisik ra·gen. Uni gimin indakgipa neng·nikanirangko ia Gitel Jisu Kristora un attamo iako ua chagrongna gita nangaha. Namen neng·begipa somoiko Gitel Jisu Kristo an·chingni papni a·sel ia pilakkon ua chagrongaha. Indiba mai ong·aha? Isaia 53 pod 7-o janapgimin gita, ia Gitel Jisu Kristoara an·tangna ian dakgipa onia ka·anirangko dakoba ku·saba Jisuara aganchakjajokna. Mesrangni, mes kimilko rasotgiparangni mikkango ku·gri ong·e mamingkoba aganchakgija, jrip jrip chake on·na gita Gitel Jisu Kristoara ua attamo iako ua chakahana. Ua an·chingna iako dakaha. Ine iman Gitel Jisu Kristo iako chakaha. Aro jribegipa chisolko, ia chisolko ripechina iako drataha. Aro ia chisolara chong·mote Gitel Jisu Kristoni ripena nanggipa chisolde ong·jachim, ia an·ching gisik ra·atgen. Maina Jisunade chisolan dongjana. Indiba je chisolkon Jisuara ripeachim, ia chisolara namen nambegijagipa mande, namgijagipa mande Barabas, jean a·songni kosako, aro uaniken mande so·ote, aro uaniken ma·manti namgija kamko ka·gipa mande, jean patoko chipako man·engachim, jean chisolo datkape so·otanina rai on·aniko man·manahachim. Ia chisolara Barabasni chisol ong·genchim. Indiba, an·chingni Gitel Jisu Kristo, ia jribegipa chisolko ua ripena gita drataniko man·aha. Aro ia chisolko ripeon, Jisu ia chisolni jreani a·sel ua auna gakopaha. Maina Jisuko walgimik tusina on·jaha, aro bichal ka·aha, saknatanirangko on·aha, bini be·enko dokaha, be·enrang binekaha, aro uaniken bini an·chirang namen ong·aha, aro cha·aniba dongja, ringaniba dongja dakgipa neng·nikanirangko man·aha. Uni gimin mande gitade Gitel Jisu Kristora namen weak ong·ahana. Uni gimin jribegipa chisolko uni pakreo Gitel Jisu Kristoko chilaton Jisuara gakopaijokna. Uni gimin indakgipa obostao Gitel Jisu Kristo angni gimin, nang·ni gimin, an·ching sakantini gimin Gitel Jisu Kristo iako chakna gita nangaha. Uni gimin da·alo an·ching chanchiate nina. Ia Gitel Jisu Kristo an·chingna indakgipa duk chakaniko ua an·chingna chakaha. Uni be·enni bakrang grinaha, ua an·chi ong·aha. Aro Isaia 52-o Gitel Jisu Kristoni gimin Andake agana, anga Sastroniko poraiatna, Isaia 52. Isaia 52-ni pod 14-gipao andake agana. Maikai bang·an nang·na dildil ong·achim. Uni mikkang manderangoni, uni bimangba manderangni depanteoni inditan dingtangaha. Uni ortode, Jisuara namen doka aro saknatanirangko man·aha, namen biko kal·stapani, physically bia bilongen dake torture ka·aniko man·ahani gimin, be·enni gitade namen disfigure ong·ahana, recognize ka·na gita bilongen neng·ahana. Isaia katchinikgipa agana. Sana iako dakaha? Gitel Jisu Kristo angnan aro nang·nan iako dakaha. Da·alo Jisu Kristo un walo ua sianiona galonako man·ahani gimin, an·ching da·alo Jisu Kristoko bebe ra·gipa sakantian an·chingna jakgitelataniko uni siachi an·chingna ra·baskaha. Iako an·ching gisik ra·na nanggen. Jensalo an·ching ia Good Friday-ko an·ching manienga. Gnigipaora mai ong·ahana, Simon was compelled to carry the cross. Ia chisolko ripenade Simonara drataniko man·aha. Namen drataniko man·aha. Ia mandeara chong·motde, ia mandeara mai dakana proselyte, nage Jihudi manchade ong·jachim, indiba biko Jihudi dake chanaha, bigil rasotachi, da·ode na·a andake ong·aha ine chanako man·gipa mande, ia mandeara ong·achim. Unigimin iako an·ching nikatgen, aro ia mandeara mai dakana, ia mandeni giminde bang·e Sastrode janapanirang dongja. Damgittam biapon kandik kandik baditaba podrangsan janapaia. Unigimin iani giminde bang·e janapanide dongja. Indiba ia mandeara mai dakana, Sairinoni, jean Afrikaoni ong·achim, ia biaponi ong·a. Ia biaponi ong·a, aro uanigen Jerusalemona maina bia re·baahana, ia Passover, watchangani alanio bakko ra·na ine bisong entire family haida re·baengnaba donga. Simonni jikgipani giminde haida iano janapanide dongjaha, indiba bini depante sakgnini giminde an·chingna janapaniko an·ching gisik ra·atgen. Indiba basakobade Sastro gimikkode an·chingna tale seenbana an·chingna agananirang dongjawa, basakobade an·ching chanchichipate, an·chingni gisikrango chanchichipate, an·ching niatna gita nanggen. Ia mandeara Jihudi ong·a, da·sio angni agana gita proselyte. Jihudi ong·a, indakgipa mande ong·achim. Unigimin Jerusalemona ia manianiko bak ra·pana inenbana Passover celebration-ko, ia feast-ko manianio bakko ra·pana ine re·baaha. Maina iakode Jihudi manderangde maming saloba gualna man·jana. Maina bilsi 400-na baten Egypto uamang duk chakaha. Namen Pharao rajani sipairang bisongko duk on·beaha. Saknataniko on·aha. Kamrangko bariataha. Mamungba ka·saani dongja. Uamang amjajokode, neng·e kamrangko ka·na man·jajokode, betsmitchi doke uamangna namen neng·anirangko ra·baaha. Indakmiting somoio, Re·ongkata odhai 3-o an·chingna Sastro agana. Ia Israel manderangara Isolo grape grape bi·ahana. Isol uamangni bi·anirangko knatjok. Aro storiko kandikatna gita Mose aro Aronko uamangko jokatna gita rimbaaha. Aro watchangani alani, je alanikon uamang dakaha. Mes bi·sako so·ote, uni an·chiko krongrango nonge, ia mes bi·sani be·enko cha·china, aro anigen an·tangtangko naljokatanina, Egyptni nokkol ong·aniko jakgitalatanina, uamangna kam ka·anina, uamangara tarie dongna nangachim. Uni gimin ia Passover feast-kode, ia Jihudi manderangara maming saloba gualna man·jana. Uni gimin iako manina re·baaha. Aro jensalo Simon ianona re·baaha, bini entire family baksa ia mandeara re·bana nanga. Maina nokgimikan uamang re·baaha, aro re·baenbana mai rakana, iara mandeara Africaoni ong·ani gimin, ia mandeara bigilde an·gil donggipa mandede ong·pajawa. Untisa bini skin-de dark ong·naba donga. Uni gimin, ia bigil gisimgipa mandeba ia biapona re·baahana. Olakkina gita re·baaha. Aro unigen ia watchangani alaniko dakna gita re·baaha. Aro Simonara mai rakana, ia watchangani alanio biara maikoba on·kangpana ine biaba re·baaha. Indiba ia mandeara mai rakana, he comes face to face with the Lamb of God. Isolni mes bi·sako biara mikkang chongchong Simonara grongaha. Aro ian dake chisolko ripeatnade, jemangan criminal ong·a. Da·ode Jisuara namen namjabegipa kamko ka·gipa mande gita galonaniko man·aha. Aro indakgipa mandeni chisolkode gipinrangde ripechakjawana. Uni gimin, ia Roman sipairangara nibilwale niora, ia bigil gisimgipako nikahana. Uni gimin, Simonkode by any means force ka·aha. Biara Passover lamb-na maikoba sacrifice ka·na re·baachim. Da·ode Isolni mes bi·sako ia mandeara mikkang chongchong gronga. Bia Jisuko nikaha, Jisuni bu·suni mukutko sitikako nikaha, bini be·eno parirara cholarangko chite galaniko bia nikaha, be·en gimikan an·chirara, mande bilongen weak ong·aha, ia gimikko Simonara nikaha. Iako nikaha. Aro mai dakahana? They compelled him to carry the cross of Jesus. Mark 15 pod 21-ne, 0-de maiba rakenbana ong·katanga. They compelled him to carry the cross of Jesus. Maina Jisuara amjajokna. Jegita dakoba, Jisuara chisolko ripena amjajokna. Jisuara ga·akopahana. Uni gimin nibilwale nio sawa ia chisolko ripekugen. Somoini giminba sketna nangea. Uni gimin uamang ia mandeko namen force ka·jok. Namen drataniko dakaha. Uni gimin compel ine agangenchim ong·ode, it means press into public service. Jinmana dangdike on·china drataniko dakani ia ong·ana. Uni gimin Simonara iako dakna gita ua drataniko ua man·aha. Aro Simon ia Gitel Jisu Kristoni chisolko ua an·tangni pakreo ripeaniko an·ching gisik ra·atgen. Da·sio janapgimin gita, haida bini bigil gipinrangoni dingtangani gimin, gisimgipa mande ong·ani gimin, haida ia Romanni sipairang ia Simonko namen press ka·aha. Aro Simonara finally ia chisolko ripena drataniko man·aha. Ian dake condemn ka·ako man·gimin manderangni chisolko ripeanide one of the most degrading act ong·ana. namen onatbeani kam ong·ana. Unigimin ia indakgipa kamko Simonko ka·china drataniko man·aha. Simon, ia chisolko ripea. Jisuni chisolko ia mande ripeaniko an·ching gisik ra·atgen. Jisuko condemn ka·aha. Unigimin ia chisolko ripenga ong·ode, Simonara mai dakana, ceremonially-de unclean, rongtalgijagipa mande ine chanakoba man·pagnokna biara. Unigimin ia gimikko uioba, consequence-rangko uioba, Simonara ia chisolko ripeaha. Obostarang, indakgipa obostarang ong·oba, jedakgipa obostarang ong·oba, Simon ua chisolko dangtapaha, aro ia mandeara mai dakana, ia chisolko ripee, ua Jisuni burden-ko ua namen dake relief ka·ataniona ra·bagipa mande saksa ong·aha. Da·alode an·chingde darangba chisolkode ripenade nangjane. Physically, chisol chongmotkode an·ching darangba ripena nangja. Indiba, Jisuko ja·rikaniode chisolde donga ripengrang. Iakode an·ching uina nanggen. An·chingnaba chisol gnang. An·chingba chisolko ripee, an·chingba Gitel Jisu Kristoko ja·rikna nanggen. Unigimin, da·alo an·ching gisik ra·na gita nanggen. An·ching Kristianrang mai rongpilgipa picture, mesokaniko ia mandeara an·chingna da·alo donangaha. Unigimin mai rongpilgipa mesokaniko Simon, an·ching gita Jisu Kristoko ja·rikenggipa manderangna nambatsranggipa an·chingna nikaniko, uianiko an·chingna ia mande donangaha. Maina ia chisolko ua ripeaha. An·ching iako gisik ra·atgen. Ibrirangko segipa odhai 12-ni pod 2-o andake agana. Bebe ra·ani nokgipa, haida ianode nokgipa aro chu·sokatgipa Jisuko miksonge, uan ua donsogimin katchaana kratcha·ako chonnike chisolko chakchikaha, aro Isolni singhasonni jakrao asongaha, ine aganenga. Unigimin, Ibrirangna segipa chitio, da·aloba ia chisolara an·chingnade kratcha·anini baksa associate ka·anide dongkuenga. Anga namen gisik ra·baenga. Indakgipa incident changsao Orissao ong·a. Catholic nun, Catholic sister-rang Orissao kam ka·giparang dongachim. Bisong sariko ganeming uamang kam ka·engachim. Indiba namgijagipa manderang aro Jisu Kristoko mitchigipa manderangara maiko dakaha? Ia nun-rangko mai dakaha? Bisongni sari gangiparangko oke kal·aha. Oke kal·enbana mai dakahana? Uamangko mande jinmao mai dakatahana? Nagande rama re·ataha. An·chingnade ian dakgipa incident-rangde ong·pakuja. Indiba ua salo uamang Jisuni chisolko ripeaha. Mamung saloba an·ching ian dakgipa neng·nikanirangko an·chingde chagrongpakuna nangja, nangjaenga. Indiba, Mati odhai 16-ni pod 24-oba Gitel Jisu Kristo agana. Jisu Kristoko ja·rikgiparangara chisoltangko ripee Jisuko ja·rikgiparang ong·na nangana. Unigimin an·chingnaba Kristo donga, chisol donga. Ia chisolko an·chingba ripena nanggen. Haida ia chisolara an·chingna dingtang dingtang form-o ong·naba donga. An·ching uko uija. Indiba ia indakgipa neng·nikanirangko an·chingba chagrongna gita an·chingba nanggen. Graham Stewart Staines aro uamangni depante sakgni 1999ni January 22 tariko uamangko gario so·chipe so·otaniko dakaha. Ia apsan salon, apsan date-on, an·chingni Prime Minister Modi, Narendra Modi, Ram Mandir Temple-ko un salon inaugurate ka·aha. Apsan tarikon, apsan iako dakaha. Graham Stewart Staines. Uamangni gimin Orisani manderang, jemangan bisongko nikahachim, uamang aganengachim. Paningsa ma·drang gari ning·o, uamang saksa sakgipinko gipak rikaha. Gipak rikaha, inditan tight ong·e gipakaha. Wa·alrang bisongko ia gipaka gnangan kamchipaiaha. Unigimin bisongni be·enrangko saksa sakgipinoniko nike maikatna gitan man·piljahana. Indakpilgipa kamaniko uamang man·aha. Rakbegipa uamang aiao manpile janggi tanganio an·tangtangni chisolko ripea. Unigimin, jensalo ia incident ong·aha, Australiani manderang Gladys Staines aro uni demechik Esther-ko okamatpilaha. Chu·ongbejok na·songni dangdike on·ani, re·bapilbojok. Iamang ma·ningsa re·angjaha. Indiaon dongkamaiaha. Manderangni galchipa man·gipa manderangnan uamang an·tangtangni janggiko on·kange uamang ka·angpilaiaha. Jensalo iamang paningsa uamangko funeral dakaha. Ia funeral dakani somoio Gladys Staines-na maikoba aganani dongode, aganbo ine somoi on·aha. Gladys Staines podium-ona re·bae aganaha, "I'm upset, but I'm not angry." Anga duk man·beaha, indiba anga ka·o nangja. Bini demechikko okamataha, ma·ningsa bisong git ring·aha. "Because he lives, I can face tomorrow." Ia Kairianni Simon Jisuni chisolko ua ripena an·tangko ua on·aha. Da·alo an·ching iako chanchiate, an·ching ia gittamgipa point-ona an·ching re·bana. A sinner was converted. Maina ia chisolko ripeanio mai ong·aha? Isol aiao manpile ia event, ia ong·enggipa obostako Isol ia Simonni janggi jokaniona kam ka·skaha. Manderang Jisuko mitchiaha. Indiba Simon ia chisolko ripeaha. Aro jensalo Simon ia chisolko ripeora, bia mikkang chongchong Isolni mes bi·sa, jean a·gilsakni paprangko ra·angna ua re·baachim, ia Jisuko face to face ua grongaha, ua nikaha. Aro obostako ua namen uiaha. Aro chisolko ripeange, Jisuko dokani, aro unigimin datkapani, ma·manti dakanirangko ua nikaha. Aro Jisu, jensalo chisolo siangenga, uarangkoba ia Simonara name daken nikaha. Aro nikaha. Aro ia mandeni ka·tongara bang·a sing·anirang re·baa. Maina ian dakgipa ia mandena ong·a. Aro ia mande Isolni aiao manpilgipa ka·saani una on·aniko ua somoio man·a. Jensalo bia Gitel Jisu Kristoni chisolchiko niata. Simon gisik ra·ataha. It was for me he was dying on the cross. Angni pal Jisuara sko bi·krokni chisolo sienga. Ua saknaaniko man·enga. Uako name daken gisik ra·ataha. Aro ua mai ong·aha? Mark, bini nama kattao, bini Simonni depante Alexander aro Rufus. Ia mang sakgnini gimin janapaniko dakaha. Aro an·ching Romrangna odhai 16-oniko niode, ia Rufusni gimin Paulni aro Rufusni ma·gipani gimin Paulni chitio mention ka·e seataniko an·ching nikgen. Iamangko janape seataniko nikgen. Iamangara mai ong·ahana? Maiba uamangni noktang gimikna maiba obosta ong·aha? Iako an·ching gisik ra·atgen. Uamangni noktang gimikara mai dakana? Ia Jisuni jokataniko uamangara ra·gipa noktang ong·a. Jensalo ia sko bi·krokni chisolo uchiko Jisu chiko niataha. Uamang entire family-an ia Jisu Kristoko an·tangtangni jokatgipa Gitel dake uamang ra·chake uamangara janggi tanggipa ong·aha ine an·ching gisik ra·atgen. Simon aro uamangni noktang gimikan haida saksa sakgipanko rimenggen. Haida niatenggen Jisuni sko bi·krokni chisolo siako uamang nienggen. Indiba, ia event-ko Isol aiao manpile Simon aro uamangni noktangna jringjrotna dingtangataniko ra·baaha. Unigimin, an·ching ia mandeni gimin an·ching chanchiatenga. Indiba, what about us? An·chingko ia chisolara dingtangatahama? Angni janggi tanganiko maiba dingtangataniona ra·baahama? Maiba dake angni janggi tanganiko ia Gitel Jisu Kristoni chisolara da·alo an·chingna iako ra·baahama? An·chingni family-na da·alo iara change ong·aniko ra·baahama? An·ching an·tangtangko sing·ate nina nangao ga·akenga. Unigimin, ia Gitel Jisu Kristoni chisolara ia Kairinni Simon aro uamangni noktang gimiknade change ong·ataniko ra·baa. Uamangna jokataniko ra·baa. Da·alo ia chisolara, an·chingba ia Jisuni chisolchiko an·ching niatgenchim ong·ode, ia Jisuni chisolara an·ching sakantinaba change ong·aniko ra·bagen. An·chingni problem-rang dongnaba donga. An·chingo haida dal·a neng·nikanirangko an·ching ra·bite janggi tangengnaba donga. Uarang gimikkon ia chisol an·chingna dingtangmancha patianiko an·chingna ra·bagen. Unigimin, Isol an·ching sakantinan indakgipa gisik ka·tongko patichina, aro uni chisolko ia Passion Week-ni somoirango an·ching niatna, an·chingna dakchakchina, angni skani aro bi·ani ong·a. Bon·kame an·ching ia dringoni re·ongkatna skang, git number 11, Gitcham Chisol, The Old Rugged Cross. Ia gitko ring·e, an·ching ia dringoni an·ching re·angnamo. Unigimin ia gitko an·ching ring·na hai. Nikode apsan chadengna. Chel·a a·brinsako donga gitcham chisol, kratcha aro dukarinisa. Angkasara chisol, unon ka·sagipa, sichakjok a·gilsak papina. Ka·sajrenggen anga ua chisolna. Ang janggi un·ja ong·ja skalna. Magapgen ua gitchak chisolon. Srenge mukutko ang salsao. Ua gitcham chisolko a·gilsak jegaljok, aiao angna ua ka·sabejok. Isolni mes bi·sa, watbae rasongtangko, sichakjok a·bisko bi·kroko. Ka·sajrenggen anga ua chisolna. Ang janggi un·ja ong·ja skalna. Magapgen ua gitchak chisolon. Srenge mukutko salsao. Kakket ong·gen pangnan ua gitcham chisolna, kratchako chonnikako chakna. Unon salsa angko rimnapgen salgio, man·kamgen pangnan un rasongko. Ka·sajrenggen anga ua chisolna. Ang janggi un·ja ong·ja skalna. Magapgen ua gitchak chisolon. Srenge mukutko ang salsao. Hai Isolo bi·na hai. Chingna ka·sabatsranggipa salgini Apa. Chingni janggi tanganio Gitel chinga mamung saloba ia chisolko chinga gualna man·jawa. Maina ianon chingna ka·sagipa Pagipa, chingni Isol. An·tang mes bi·sako chingni paprangni a·sel chu·gimik boli on·aniko dakaha. Ia chisolkon Sairini Simon niataha. Uamang noktang gimik Jisuko sko bikrok a·brio datkapaniko uamang nikaha. Uamang an·tangtangni janggi tanganio Jisuko jokatgipa Gitel ine uamang ku·rachake uamang janggi tangaha. Aro salsaode Gitel chinga jensalo nang·ni rasongona chinga rimdoako man·a. Aro nang· baksa chinga ong·a. Aro chingni pilak ka·sagipinrang baksa ong·a. Chinga ia mandekoba chinga grong chong·motgen ine chinga ka·dongenga. Uni gimin Gitel je chisolan uni janggi tanganioba dingtangataniko ra·baaha. Ia apsan chisolan chingnaba apsan kamko ka·china ine Gitel chinga nang·o bi·a. Aro unigimin knalo Gitel chinga sakgipin mandeni janggi tangani gimin niatgen. Iarangoba nang·ni Gisik Rongtalgipani donge dakchakani aro patiani chingni kosako ong·china. Iarang pilakkon chingna ka·sagipa aro tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo mitelan baksa ia dringoni re·ongkatangna skang mol·mole bi·a. Amen.